lassitude. La pensée à des jours ineffablement calmes, où la gloire effraierait comme un vice, où les palmes, où les bravos, où tout appareil de grandeur déconcerte le goût et blesse la pudeur. On vit, on est content de vivre, les plans vastes sont bien loin. On est las de chercher des contrastes, et l'on accorde au cœur trop longtemps tourmenté les plaisirs endormeurs de l'uniformité. Alors, sur le chemin banal, si l'on coudoie un camarade ancien, et s'il voit cette joie, sans chaleur, sans rayon, qui ressemble à l'ennui, il se sent tout glacé quand il rentre chez lui. Si le nom d'un héros alors monte à la lèvre, ce n'est pas Bonaparte ou Dante, c'est Penthièvre, ou Rollin, ou plutôt, dans un bourg ignoré, quelques vieux pédagogues ou quelques doux curés. Plus de romans, plus d'odes ardentes, plus de livres, où la verve possède, où la parole enivre. Mais un répertoire humble, à peu près souriant, et Gessner, et Goldsmith, et surtout Florian, inventant, pour charmer la France encore prospère, les tendres embarras d'un arlequin bon père. Ô torrent généreux que Mozart épanchait, pleurs du violoncelle et sanglots de l'archet, taisez-vous à jamais, votre murmure en tête. D'ailleurs, nous avons mieux ce soir, comme c'est fête, une voisine aimable et qui cherche un mari, fredonnera sans doute un motif de gréterie, et sans doute par elle entraîné vers la lutte, le vieil oncle à son tour jouera son air de flûte. Voyageurs revenus des pays du soleil, laissez-nous, à quoi bon votre midi vermeil, vos danses, vos palais où chantent les cascades, et vos donneuses rêvant à côté des alcades. Le seul pèlerinage, le seul paradis, qui tente maintenant les marcheurs alourdis, c'est l'éternel parcours du parc, l'unique allée qui du coteau sans ombre arrive à la vallée. Et vous, amants, et vous qui soupirez encore après les grands destins, Tasse sans Léonore, ô Don Juan sans Elvire, Hamlet sans Ophélie, allez ailleurs porter votre mélancolie. Ici l'on se repose, ici nous espérons découvrir un front pur parmi ces jeunes fronts, près de la table à thé, comme au printemps antique, rallumer le flambeau du bonheur domestique et changer en mistress quelques timides miss, Juliette à présent qui deviendra Bossie. Ah, un projet conçu pour l'âge où l'espoir tombe, instinct d'agonisant, préface de la tombe. Parfois je vous envie, au moment où, lassé, mon avenir me pèse autant que mon passé. Mais mon amour jaloux me brûle encore la tempe. Le soleil de mon Dieu vient éteindre ma lampe. Et j'ai l'horreur du calme. Et tout mon être en feu demande des douleurs pour l'amour et pour Dieu.